Тохсуню та марантын ныларына ахсыбакка манна хилеген лохтоохтора Галина Накентьевна, Данил Данилович Карамзиннар, сарсыр дайы таржылық саннар укутталларын тохтап баттар. Кенелер оққа чепдегірдейні батынан жарықтан мұттыра сүрбе бері сылырғар бар бұд. Колун тутар сүрбе алта күнүгер икки тынчы халлакка. Бу саңа уяга саңалы олорокка ден дивистек тумустулу туттаммыт куттар бытын сагылабыппыт. Ол ровно бе өйдән калбыт ол күн быбар. Путин быба. Бастакы президент быбара болбута. Ол ген ол өйдән калбыппыт. У бутун куттан баран де ол быбарга барбыппыт. Онок ол сагалды менен төбөм кадер дебеге жерете. Онтон хая күн унан куттан сагалык биттанла олох төбө ырыта ден тугуй ден. Күн бүгүнгө дери кутта хаджабыт. Быйыл үбө бири сылбыт болар. Колун тутар хүр балтатыгар. Ул ите Галина Накентьевна 4-нче сыл устата алын сөйө классы жуталандан үлөлән Сахар Республикатын үөрәгәритен туйгуна, амма нәһилеген бачуатта холоктого. Онтан ылагата Данил Данилович Сахар Республикатын бачуатта энергетика, нәһилек битрәндерин сәбиетен, обсыстыны сәбиетен чилене, үнкүлүр салабода үнкү ансамблын кыттылага. Кинелер иккен хамыска хабылы костоло анютун пропагандалан, билеген үз көлөнес кулатыгар багалахтары жырыктылар. Мен төрөт аммабын, аммага төрөбүтүм. Онна мен бу амма ортосколатын кенеттен амбастан бүлүтагы педучилищага аксыз класс кенттен кирем бараммын. Салгы Магаданнага пединститутту бүтербетим. Ага 12 сыллакка. Ол онтон ыла осы учталабыттым. Оту тагысы. Аха. Кыра алын сүйө класс оголорун. Оту тағысыл өреп бітім. Оны бұ білейін бачуатта сыңяланға бар бітім. Бәйті де қас... Аха, бұйыл ақсысыл бін. Бұл, аха. Олыра бұн дебер. Тол, оны ол оғылар түріп бәм өрен әтшілерім. Оны өрен әтшілерім, балтыларым, бұраттарын, күндер көрді хүйлерінден бұ дебер ағылым берелер. Оны репетиторства құрдық жарықты бін. Мен бәм, Ама районы алтын әхелігер түрәбідім, онын сколыны бітірбідім. Антон екі ғыл производство өлілән, екі ғыл армия өрт баламырымын Иркутскайда тұға қайысты өтін институтын бітірбідім. Ағы 10 сыллаға аны бітірін кілім мен Победа Хоқосқа старша энергетикінен төс өлілә бітім. Атағы 10 сәттеттен 10 сылғыдыры районнағы селқос энергия ғыланын инженерінен. Оттан дальше тоғын тоғысылға дирек директорын үрләбетім. Ол кәнеттен ғуб жүк қыға Аматағы филиалығар главный энергетикінен 13 сыл үрлән 6-10 саспын тұлығы дүрләбетім. Карамзиннар жекергейінен бұрытығар төқтөқ, арғыны табағы ұтарар, чөл олығы тұтуғар, оны жоңғы көғілір, аммалуғын бір кен тұттарғылынан білдәлләр. Убыт әйті банек бұтыр тұрар, оны тұтығын жет температурата. Оны ол таққан құттан барамыз, керен құрық бұтыр дере ойықалан, сәрәккәлән құрабыд, құтты баққары. Оты бұл жетка нематынан әке, қыс 12 бір абылалақ дейтінде? А, жетка 12 бір абылалақ, барты қылылар оныттың кені әтер, әйге бұл бәғіз ұсловияғыт дейін. Бағар ваннағы құттуын, бағар сәр қайыр болақытына ол ғынан барын. Жағдайыр докутты құтын сөп, ол ғынан барын самай бір туға серінияға 1-2 минута қаянда сайын болын, күхім болын бұл тоққа үктәнінде. Тоға жетер серіния әйге ұрығытын, құхағыңытын ұлар дейін. Олген ол жол оннық таққан тыынан баран көрдіһәм кимеха туққа тағайар кетінен көрдіһәғыт но меня не забудьте как основателя этого учения дир аха олген өсөмүн түргәнлик тийдинден нучалыбын иннебин оны этер ол кай омугуттан тутлуга уакыт дир эһе бәгыт кимеха туққа тағайар кетінен кайы кеттир бот оннытол ите ол көрдіһәрін нахасынабын оннан
тох барта кыллар серге силлеме диен жоңу түйнөң орохата диен олы кыгырма тымтыма кен көгүстәк бол диен этинник хас бидди пунугар эти курдук онна аргыны ийме табагы тардыма диен бар онна иде бу туга бир туго бастанта түөт бес ыл ачып табыппыт бир пунугар болуна кээ бәтинцаға кейі ағам барын, субота күні ұдеспеккен, астаға баққын, өрөбүлгі күні ұстаққан әме ол көрдіғын үсті қалғыны ғарием барын, кейірен жа ағығыт туғы бағарар, түгіні бағарар ден. Оны тол 4-5 сыл оны тұтыған барам бұт кәнеке постепенно чакыралан ағығыт, опсының да аспыт кейі сағырыта күтсейлебіт. Оннок. Аны бу литература эмне бадым мунне нарай кетти барта мастан сагалан наде син бир кени келерте. Аха. Ба ан бастан оннок. Оло бу этиннети агон икки агон төт сыллагы кени келер баллар. Олонун тирегерген аган каян онтон постепенно постепенно де бу ол икки тынча хыллакка келен манна жонну кутту буттара. Олону көрөн, ону бу кениге атлабыттара. Детка тугунан, Порфирий Иванов тугунан. Олген ол кенегелер ылан барын да вырескеген боға мүнне бұтым детка тугунан. Оны рай ақтаққа тұқ бар, нау бұқан ғырғақтар олы үшігей болалар әбіт. Дұробия күні көрді, сіз әтті, мұсыстар әтті тегер дұробия күні ден барды. Ол онны, ол сылайы, ол онлық жәкәриен оға детігер әті туатай. ДДТ-га, Дом детского творчества, қастыдағаны кәпсен күттіпіпіт, абағаға, бөтіңе, алтанға, жеті күрдік осқоларға ген ғыджан, оны арас тәрілтелерге ол үктәлбәрі мекеті қаста баран күттіпітім, үйіс көлінелерге ме кәпсәбітім, жеті күрдік тәрілтелерге кәпсейбін, осқолаға ме ол қастыдағаны ме, бәйім осқолаға ме қастыдағаны кәпсәбетім оғылырға. Класс жастырығар, оны осыны мандық бүтін осқолы оғылырғар, түмпіттәрігар баран. Кәргенім бастан, әті үйіс көлін осқолата ұлысқа тәрілдерін күтті, көджалықтары қаулық қамысқа өне тұр жарықта бұта. Онтан 2015 жылға манна аммаға Чирикова Лена Кузьминична ден кинитка бите. Бо хаклы столаны тугар бастагы спортмастера Бехир Республика тигер. Кинитка олайынан жа клубка эннек олыртын хаклан жарык танар болупыт. Антон икки тенче уан хетта Аллаха манчары оан юты тигнан кабите. Онна федерация тэр еканады ден сүйрен көтен барада бихаллараттан анямыт. Спорт управление через бевет когда застёт и говорит, кими то он работнан федерация халачит на но работнан бастан Соломона Сергея Панасьева федерация халачит он тлен ламмен федерация теребит бем ол кити инчо хатте латн ла бо толорачи директорина үлли жамна малухугар хаулык камыска Аха, қабылықтан қамысқы орты теме скандинавская қамы, сүйрі өтті немен бағалабық күтті қалабыр бұтты бәйіғат бағалатына? Қамы, оты мен оны бұл кәргенім ғылының нәкін жынан арқайыр. Мен оты ол же тағына өлі мұс мас келдері кетті қар көзеті бәйті жар көтіп демен ары ол тәуге ғейінтен оты нады болағына бара бұд. Еті аңа стадион ағылы бұты өте бәйті, оны барам бұд. Хасырда, әтті инчаскы барын те зарядқа Оңыр бұттыр оны барын жарақы оңыр ашу өтіше байды. Карамзиндар оғылар ол атынлар бейліре ияға боланы же от тәрімметтерін кәніне үктел сықоны саастырын сетелік реабилитационы кейіні күтті үксөл өләхіндер оғы едетінен әне жырықтан мұттар. Үсіл үктел реабилитация, оғы реабилитациялыр кейінігер үләлі әбітім. Оны екі сыл, ол ер екі сыл үсті Қолыбыра үйкілі әтті сылғы әттілі оғыны жебетер олардан әрі еппіппет, иняға құрды көрбіппет істеппет. Ол оғылар бір әме дұробияны бағарамын.
Крамсиннер чекерген унан кутту чахчыда дробияга алус тухалах диен белетилдер. Аңардыс чепдегірдиренен матынан болбакка, өйсіна чөл боларыгар, тулалыр чугас жоңыр, бағасынан тиите, әме мантан сағаланар дилдер. Чахчыданы на тухалыр диен. Оғыттон хағалан олық күджағас кехеха тиие, кеме хабарытығар. Онда үшігейе диен қадыр бе оғылыр бұт, Ирак кыспыт Москвага ул бу Томскайга үйрәмиттәре студент навыттар он ул Ирак хәҗәр кемнәргәр бу укуттарга рән амбастан диринлек тыгынан барангын кайыгын бастан бәгәр дробияны канда туын гаджаргар хәдәр мысленна өйгүнә манык ул халгынын ул онны гытагын гаджар серке онна бастакытан бәгәр дробияны күрдегән онтан иккеһеннән убы оголар кергәнгәр оголар сиеттергәр бу билеген дә оголар бут корак колороллар онны лохсыйдылар онны лелиллар хамсыллар бәләре гыллар гыл иеләре агылара болот. Ол инциеттер бит бехе сайын эрекелелер, оны билеген эме куттар бытыгар, ол тиннерге дурубыяны багаран. Оны онтуком көмөлөһөр диханыбын. Кайда гара ырак толордор бут син бит тугунан эре көмөлөһө биттен кадыр эрек турак сананабыт. Оннок ол онтутун наха сөбүлүбүн онтон арба үхүстен эме тыынагын онна бу планета жонугар барытыгар деген онна бу үрөнөчүлөр бер кинлер төрөп бүттерге онна же үрдүк айылар бар эме кайыбын көрдөбүн онна дуробияны көрдөм баран ол токпун ылан куттабыт убутун ылан куттабыт саңа сагылыр жоңго бастан кехи Настрой колонна надо лох. Это идёт толени не ствека. Идёт на ревушна, я вы идёт на ярлар, где то велерен там на тан. Я велен да на не ди был, идёт на баллар. Олен эмбар литература на аган. Это бия колоры детка. Книга лерен эмбарлар на хвопут. Кихи мы кергену галена на кенчон колоры силы вуха настрой колонна. Антон мин ол кендеке аган барамын ол кавалаамит ол бирге агала хвопут. Настройка бастан бетен бетен белемне на этот синий он на позитив было канал мало колора куттан барман мен жок тапын де олора кага вышны беха доктор үрәк дөннәр халылар бер республика каннаданы барар кылар хеддере хок булан иде то оны сыллардан интен ала утыра бер астыр кастамыт дөннәре ул кинлер каяннар Сағаланыр, дұрывайлар. Оны ол үрігі кей хағалады дағыны да сұрады дұрывай болуқ суат. Бастан жа бір үйін болмаған, даже яңар олымы переступтанар. Олады үрігін тағарар кіне. Оны тұлы бақылар оқтор тоқта албыттыра, және оны бұ құханы біттен тоққа керелер. Еті оланы кенлер сетеді оқ. Білімнені бәлер настрой қылыны болады. Онан Мандык көрүнгөндөн жарыктанын, дурубай болун. Субу курду керени сырдыгыр алаан карамзиндер же керген бар жоңго ологу таптырга, сыналырга үтүө холобур болалар. Ол буну чаамигин хатты.